c'est clair. È chiaro, Très clair. molto chiaro. C'est l'éducation. È l'educazione. Dans les pays primitifs, Nei paesi primitivi ils n'ont jamais de problème avec leur corps. non hanno mai problemi col proprio corpo. C'est l'éducation. È l'educazione. Et je vous l'ai dit. Ah ben tout à l'heure, vous étiez peut-être pas là, mais E ve l'ho detto, forse non eravate ancora arrivati. c'est tout le système judéo-chrétien en particulier. Tutto il sistema Pour giudeo-cristiano, in particolare per l'Europa, Mais c'est le système des religions. ma direi in generale il sistema delle religioni. La religion, c'est une croyance, Perché la religione è una credenza, c'est un pouvoir un potere politique avec le P que ça comprend, le politique, un potere politico avec la valeur qu'on peut lui donner, col valore che gli si può dare, la valeur négative, col valore negativo, qui est un pouvoir ed è un sur les autres. potere sugli altri. Donc des hommes ont créé une religion Quindi gli uomini hanno creato le religioni avec des lois, des règlements, con delle leggi, dei regolamenti, des directions, delle direttive, ça s'appelle des dogmes, si chiamano dogmi, et pour contrôler l'être humain. per controllare l'essere umano. Peut-être Può essere. que ça a été peut-être utile il y a très longtemps. Può essere che questo sia stato utile molto molto tempo fa, Mais aujourd'hui, c'est vraiment plus utile. ma oggi non è veramente più utile. Parce qu'il y a une croyance Perché c'è una credenza, qualcosa in cui qui crediamo, existe che esiste, et qui a un pouvoir qui fait tellement de mal depuis des siècles à l'être humain. un potere che fa talmente tanto male agli esseri umani da secoli. Parce que quand on conditionne un enfant sur sa nudité, Perché quando condizioniamo un bambino rispetto alla sua nudità, et tu l'as dit naturellement, e tu hai detto naturalmente, le bébé, naturalmente il je bebè, finis, et l'enfant n'a pas honte de son corps. hai detto naturalmente un bambino e un bebè non hanno vergogna del proprio corpo. Et quand on lui dit ne touche pas ton sexe, Ma quando gli si dice cache ton sexe, non toccare il tuo sesso, nasconditi, ou bien on lui fait des petites réflexions oppure gli facciamo delle riflessioni sur son corps. sul corpo del Mange pas bambino. trop, tu vas être gros. Non mangiare troppo perché sennò diventi grosso. Plein de mauvais conditionnements. Tutti questi sono dei cattivi condizionamenti. L'enfant va se protéger. Il bambino comincerà a proteggersi. Et on le protège avec des habits. Già lo proteggiamo coi vestiti Et petit à petit, l'enfant, e un poco alla volta il Va changer. bambino cambia, il va cacher son corps nasconderà il proprio corpo, parce que on lui a fait croire que son corps n'est pas beau. nasconderà il proprio corpo perché gli è stato fatto credere che il suo corpo non è bello. Et c'est tout. Ed è tutto. Mais c'est un conditionnement È un qui a condizionamento été créé par les systèmes, creato dai sistemi, qui n'est pas un bon système, che non è un buon sistema, puisque beaucoup d'entre nous souffrent de cela. perché molti di noi, molte tra di noi soffrono a causa di questo. Mais ce qui est très difficile, Ma quello che è molto difficile c'est qu'on a oublié qu'on en souffrait. è che abbiamo anche dimenticato che ne soffriamo. Et quand on a des enfants, E quando abbiamo dei bambini, nous, parents, nous faisons la même chose avec nos noi in enfants. quanto genitori facciamo la stessa cosa ai nostri figli. Par exemple. Per esempio. Oui? Ta question? No, la domanda è questa. Pensavo a mia figlia. Mia figlia è vissuta con me, io e lei, non c'è mai stato per me nessun problema, no? Di girare nuda con lei. J'ai grandi avec ma fille et entre moi elle n'a jamais eu de problème, elle pouvait se montrer nue. Oui, c'est parfait. 8-9 anni, lei è una bella ragazza, quindi non c'è problema, non è mai stato detto non mangiare ingrassi, eccetera. Elle est une belle fille, j'ai jamais fait des remarques sur... Oui. Ma a un certo punto lei ha sentito forte la necessità di proteggersi. Ma à un moment donné, vers 10 ans, elle a senti très fort la nécessité de se cacher. Oui. E aveva anche quasi fastidio, no? Rispetto a me, che ho continuato ad avere. Et elle était un peu dérangée par moi aussi, qui continuait à être nue des fois. Oui.
c'est un autre problème. Questo è un altro problema. Parce que son corps était en train de se transformer. Questo perché il suo corpo si stava trasformando. Et peut-être qu'il n'y a pas eu assez de discussion avec elle pour lui faire aimer son corps. E può essere che non ci siano state abbastanza discussioni per lei, per fargli comprendere che deve amare il proprio corpo. Peut-être de ta part, Può essere da parte tua, mais qu'elle a eu besoin d'intimité ma che lei abbia avuto bisogno di intimità pour vivre cette métamorphose. per vivere questa metamorfosi. Je dis, il y a deux naissances. Ci Il y en a trois. ci sono 3 nascite. La première, c'est la conception. La prima è la concezione, La deuxième, c'est la séparation physique avec la mère. la seconda è la separazione fisica con la madre Et la troisième, c'est la puberté. e la terza è la pubertà. Et là, elle a besoin de cette métamorphose. E là ha bisogno di vivere questa metamorfosi. Mais peut-être qu'il n'y a pas eu assez de discussions, etc. Può essere che non ci siano state abbastanza discussioni tra di voi, Mais peut-être que tu as fait tout juste, toi. ma può essere che tu hai fatto tutto giusto, Mais tu n'es pas toute seule dans son conditionnement. ma non sei da sola a condizionare il Il y a suo... tout ce qui se passe autour. C'è tutto quello che succede anche intorno a lei, Tout ce qui se passe autour tutto quello che succede intorno a lei, qui n'est pas compris. che non è capito. Tu comprends? Un enfant qui dit à l'école, Un bambino che alla scuola dice: chez moi, mon père, ma mère, on est toujours tout nu. a casa mia con mio padre e mia madre ci mettiamo nudi. L'enfant dit ça à l'école. Il bambino per esempio dice questo a scuola. Mais je peux te dire que, aussi bien souvent les instituts, les professeurs Posso dirvi che già i professori, i maestri et les élèves, e anche altri alunni ils vont aller vers cet enfant. andranno verso questo bambino Elle va dire, mais attends, c'est pas normal d'être tout nu à la maison. e gli diranno: ma non è normale di essere nudi in casa, Tous mes copains, mes copines ne font pas ça à la maison. perché tutti i miei compagni non fanno questo a casa loro, Donc mes parents sont pas normaux. quindi i miei genitori non sono normali. Et c'est pour ça qu'elle était gênée par ton comportement. Ed è forse per questo che lei era disturbata dal tuo comportamento. Mais si ta fille et toi étaient nés peut-être en Afrique, dans un village africain où tout le monde est nu, Può essere che se tu e tua figlia foste nate in un villaggio africano dove tutti erano nudi, ta fille, elle se serait promenée pendant toute sa puberté, toute nue dans le village. tua figlia sarebbe rimasta tutta nuda per tutto il periodo della pubertà senza problemi. Et elle n'aurait pas été énervée par toi, dans ton comportement, d'être habillée, etc. E non sarebbe stata toccata dal tuo comportamento di essere vestita così. Bon, ça c'est pour toi personnellement, je te dis ça. Questo, ti dico questo a te personalmente. Je n'ai pas dit non plus que pour refaire tout le système, on doit se mettre tout nu dans la maison, etc. Non vi dico neanche che per mettere a piano il sistema dobbiamo essere sempre nudi in casa. Mais c'est aussi habituer l'enfant pour qu'il aime son corps. Ma bisogna abituare il bambino ad amare il proprio corpo. Et des fois, c'est simplement avec les paroles, le regard. E a volte bastano le parole, lo sguardo. Vous le savez, Lo sapete? beaucoup mesdames, surtout mesdames, Soprattutto le signore, surtout quand vous étiez peut-être adolescentes, soprattutto quando eravate adolescenti, que vous promeniez dans la rue, les regards, che vi camminate per la strada, sentite gli sguardi, les mots. le parole. L'autre jour, on parlait les siffles. L'altro giorno parlavamo della gente che fischia. Tout ça, ça blesse la sexualité de l'enfant, Tutto questo ferisce, de l'adolescent. tutto questo ferisce la sessualità C'est dell'adolescente. ça le grand problème de la sexualité. E questo è il grande problema della sessualità. C'est que c'est un pouvoir È che è un potere où il y a des provocations. dove ci sono delle provocazioni. J'en ai déjà tellement entendu. L'ho già Dans mon sentito métier. talmente tante volte nel mio mestiere. Ou dans la rue, seul coup, j'ai 12 ans, je commence à avoir de la poitrine, je suis une fille. Hein. Sono nella strada a 12 anni, comincio ad avere il seno che cresce Et d'un seul coup, un regard d'un homme, du père, du grand-père, e a un certo punto lo sguardo di un uomo, del padre, del nonno qui regarde la poitrine, che guarda il il seno, n'y a pas besoin de mots.
anche se non ci sono parole, tout de suite la fille se sent gênée. subito la ragazzina comprends? si sente disturbata, Parce que ces hommes ont été conditionnés perché questi uomini sono stati condizionati contre ce système justement de liberté. contro questo sistema di libertà. Moi j'ai eu vraiment la chance, j'avais une mère et j'avais des demi-sœurs, on était nus dans la maison. Io ho avuto molta fortuna, avevo una madre, delle sorellastre, eravamo nudi spesso in casa. C'était simple. Era semplice, Nous avions une cuisine. avevamo una cucina Cette cuisine, c'était la cuisine. e la cucina era la C'était cucina, c'était le séjour. era il salotto Et c'était aussi la salle de bain. ed era anche il bagno. On se lavait dans une cuvette et Ci lavavamo nel cattino on était tout nus. ed eravamo tutti nudi. C'était pas non plus le spectacle non plus. Non era neanche lo Mais spettacolo, il y avait tout ce système. ma c'era tutto questo sistema. Et je n'avais pas le regard pervers que certains de mes copains avaient. E non avevo questo sguardo perverso che certi dei miei amici avevano. Il y avait une liberté. C'era una libertà. Et aujourd'hui, s'il y a une liberté beaucoup plus de rencontre entre les adolescents, E se oggi c'è molta più libertà negli incontri tra gli ce adolescenti, n'est que positif pour la sexualité. questo è positivo per la sessualità. Maintenant, c'est pas extraordinaire qu'une fille de 14 ou 15 ans ait déjà un petit copain avec qui elle fait l'amour. In questo momento non è qualcosa di straordinario che una ragazzina o un ragazzino di 14-15 anni abbia già un compagno con cui fanno l'amore. Je suis allé chez des amis, le garçon il a 16 ans, la fille elle a 14 ans et ils sont déjà amants. Sono andata Dans la famille. a casa di amici dove il ragazzino di 16 e la ragazzina di 14 erano già amanti e presentati in famiglia. Les parents sont ouverts à ça, même si derrière c'est pas encore ça. I genitori sono piuttosto aperti a questo, anche se in verità dentro ci sono ancora delle resistenze. Bon, peut-être que je suis déjà un peu vieux, Può essere che sono già vecchio io, mais c'était pas possible à mon âge, à 14-15 ans, avec les parents comme on avait, c'était pas possible. ma direi che quando avevo io 14 anni questo era qualcosa di impossibile. Et encore, j'avais des parents très ouverts, une mère très ouverte E avec ça. ancora avevo una madre molto aperta, J'avais bien des petites copines, mais c'était pas pour faire l'amour, c'était avevo delle compagne, le flirt. ma non era per fare l'amore, era solamente il flirt. La majorité était 21 ans. La sera maggiorenni a 21 anni Et on n'avait pas le droit de faire l'amour avant 21 ans, e non si aveva il diritto di fare l'amore prima dei 21 anni ou avant le mariage. o prima del matrimonio. C'est pas si vieux que ça a 40 ans. Non vi sto parlando di qualcosa di 50 molto antico, 40 anni fa. Vous voyez comment ça a changé. Vedete come ha cambiato? Et c'est bien que des jeunes vivent leur sexualité jeunes, Ed è importante che i giovani vivano la propria sessualità da giovani, qu'ils fassent leur expérience. che facciano le loro C'est esperienze. tellement important, È talmente importante parce que ça ouvre la sexualité. perché questo apre una porta sulla sessualità Et incontestablement, e incontestabilmente un adolescent, qu'il soit féminin ou masculin, un adolescente, che sia maschio o femmina, qui a 15-16 ans, vit une sexualité, va être beaucoup plus ouvert, beaucoup plus libéré. quindi un adolescente di 14-15 anni che vive la propria sessualità sarà molto più aperto, più libero. C'est clair. Il y a quelque chose qui passe, qui va dans l'évolution. È chiaro, c'è qualcosa Che che va un'apertura. verso un'evoluzione, verso un'apertura. Si l'existence Se l'esistenza nous a donné ci ha dato une sexualité una sessualità, avec un sexe à 14, 15, 16 ans, una sessualità con un sesso a 14-15 anni, c'est pas pour le mettre dans un coffre-fort non è per metterlo in cassaforte et puis attendre que la bourse elle monte pour gagner plus d'argent. e non per aspettare che la borsa aumenti per guadagnare più soldi. On va mettre ça un investissement. Non è per investire su questo. C'est important que
les adolescents vivent leur sexualité. È importante che gli adolescenti vivano la propria sessualità, Mais pour ça, ma per questo ben, il faut des parents aussi qui soient aussi, eux, libérés de leur per sexualité. questo bisogna avere dei genitori che siano loro stessi liberi nella propria sessualità, Pour partager avec les enfants. per poter poi condividere con i figli. Parce que si les parents sont bloqués, ils vont bloquer l'enfant. Perché è chiaro che se i genitori sono bloccati, bloccheranno anche i bambini. I Et c'est figli. pour ça que dans l'ancienne génération, Ed è per questo che nella vecchia les generazione parents ne parlaient jamais de sexe et de sexualité à leurs enfants. i genitori non parlavano mai di sessualità e di sesso con i propri figli, Parce qu'eux en avaient peur, ils ne savaient pas. perché loro stessi ne avevano paura, non conoscevano. On ne peut pas imaginer combien, je parle de l'Europe, Non si può immaginare, e vi parlo dell'Europa, combien de filles quante ragazze à 11 ans, quand elles ont eu leurs premières règles, a 11 anni, quando hanno avuto le prime volte le mestruazioni, ont cru qu'elles s'étaient blessées. hanno creduto di essere ferite. Les parents ne leur avaient jamais parlé de leurs règles, de leur Perché i menstruation. genitori non gli avevano mai parlato delle loro mestruazioni. Si des fois les filles, elles avaient entendu parler un petit peu, elles demandaient, E a volte le ragazze sentivano parlare un po' e facevano delle domande. t'es encore trop jeune pour comprendre, tu comprendras quand ça La viendra. risposta era: sei ancora troppo giovane per capire, te ne riparlerò quando succederà. Et bien d'autres choses, E su tante altre cose così. etc. Vous voyez, c'est toute une éducation qui doit revenir, È tutta un'educazione che si deve ricostruire, mais il faut comprendre, je veux être très honnête avec ça. ma bisogna capire, e sarò molto onesto, Si on suit aveuglément les religions, se seguissimo in modo cieco le religioni, tout ce que je viens vous dire tutto quello che vi sto dicendo est effacé subitement, sarebbe cancellato subito, puisque toutes les religions, poiché tutte le je dis religioni, bien toutes, vi dico tutte, castrent totalement le sexe et la sexualité. castrano completamente il sesso e la sessualità. C'est clair. È chiaro? Pas de sexe, pas de préservatif, faire du sexe uniquement pour reproduire quand on est Niente marié. sesso, niente preservativi, fare del sesso unicamente per la riproduzione, On doit se marier vierge. bisogna sposarsi Eccetera, vergini, eccetera, eccetera. Ça va toujours dans ce système. Regardez. Guardate quanto questo sistema ancora funziona. Mais ça, bien sûr, ça bloque. E questo blocca Complètement l'évolution naturelle de l'être humain. completamente l'evoluzione naturale dell'essere umano. Pourquoi ça bloque? E perché blocca? Parce que je vous ai dit que la sexualité, Perché vi ho detto che la sessualità c'est l'origine. è l'origine, Donc c'est la nature. quindi la natura. Donc on bloque la nature. Quindi blocchiamo la natura, On bloque le naturel. blocchiamo ciò che è naturale, Et quand le naturel est bloqué, e quando il naturale è il n'y a bloccato plus d'évolution. non c'è più evoluzione.